Letile for me. John 4 verse, oh, John 14 verse 15. If you love me, keep my commandments. Thank you. Muli shani bonse? Ine shina lyandi nebo Rachel Ngumbi, ndefwaya ukulandako memory verse ilefuma John chapter 1 verse 2 ne Yesu akomene nga ne mti mnono tala bulongo tu ne kwi Lesa. Thank you. Ni shani bonse? Shina lyandi nebo Stephen Kavula, ndelanda ku memory verse ilefuma muli Matthew 25 verse 12 ilelanda ati, But he replied, I tell you the truth, do not know you. Thank you. Good morning, everyone. My name is Akabobe Gabriel. I'm going to tell you a, poem, a, po- a memory verse coming from the book of Matthew 1, verse 28, and it says, The angel said to her, Greetings, you are highly favored, the Lord is with you. Thanks. Good afternoon. My name is Abraham Sponda and I'm here to tell you a memory verse which is coming from Matthew 25 verse 2. It says, Five were foolish and the other five were wise. Thank you. Greetings to you all. My name is Kutasha Chibale and I'm here to present a memory verse which is coming from the book of Matthew 27 verse 37. Above his head they placed a written charge against him. This is Jesus, this is Jesus the King of the Jews. Thank you. Good morning, afternoon. My name is Jonathan. Ndefwaya ukulanda kwa mashina aya mabuku alefuma muli Old Testament. Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Romans, then Galatians, Second Galatians, Galatians, Ephesians, First Thessalonians, Second Thessalonians, Titus, Philemon, Hebrews, James, First Peter, Second Peter, Third Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, Song Solomon, Isaiah, Jeremiah, Lamentation, Ezekiel, Daniel, Isaiah, Job, Amos, Obadiah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Malachi. Good morning, everyone. My name is Natalia, but I'm going to say the, mom, the memory verse, which comes from John 11, verse, verse 35. Jesus. My name is Tobias Rufeo. I'm here to present a memory verse which comes from the book of Matthew 25, verse 39. When we shall not, then Shani kwanza mkwai. Shani kwanza mkwai. Shani kwanza mkwai. Ine shina lyandi nine Machipisa Joyce. Ndelanda kwa book ya Bible kufuma kuli Old Testament kufika kuli Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judge, Ruth, First Samuel, Second Samuel, First Kings, Second Kings, First Chronicles, Second Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, Song of Solomon, Isaiah, Jeremiah, Lamentation, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zechariah, Haggai, Zechariah. New Testament. New Testament. Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Romans, First Corinthians, Second Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, First Thessalonians, Second Thessalonians, First Timothy, Second Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, James, First Peter, Second Peter, First John, Second John, Third John, Jude, Revelation. Thank you. Good afternoon, everyone. My name is Margaret Mfungwa. I present a memory verse come from the books of Romans 8 38 to 39. For I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor power, nor thing present, nor thing to come, nor height, nor depth, nor any other creature shall be able to separate us from love of God, which is Christ, Jesus our Lord. Thank you. Muli shani bonse? Ine shina lyandi nine Wandru Daka. Nalalandako memory verse ilefuma muli Matthew 25 verse 11. Later the others arrived. Sir, sir, let us in. They cried out. Thank you. Muli shani bonse? Shina lyandi nine David Samini. Ndefwaya ukulandako poem yakufuma muli Exodus 20 verse 13. Ilelanda kuti you shall not murder. Thank you. Good afternoon, everyone. I come here to present a memory verse which comes from the book of Matthew chapter 25, verse 20, 22. It said, The man with the two talents also came a master. Also came a master. Yes, also came a master. Ah. These are the youths of Chingola, I mean the Sunday School of I am Chingola. going to present a poem. It's coming from 25 verse 11. Later the others of Everyone. My name's Arif Mang and I'm here to represent a memory verse which is coming from Matthew 25 verse 21. It says, His master replied, Well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will. Muli shani bonse? Amashina yandi nebo Africa Soma Junior. Ndemyebe ichalembwa mwibuku lya Amalumbo 77 verse 1. Balelanda ati kuli Lesa eko ndelilile ishiwi lyandi natotela. Ah, pati tubatotele kwa bana. Tubatotele kwa bana. Twapanga mistake yatwashara babiri ekiwaisa bentenshi. Muli shani bonse. Amashina yangu nebo Rachel Therefore I will not memory verse. Genesis chapter 1 verse 1, it said, "In the beginning God created heaven and earth." Kutotela kwa bana chakutasha sana. Ukwiminina ku ntanshi kuno tachangwike. Ukwiminina fye kweka kweka omwenso kati nakwata ifyakulandala. Emukwai nakwatako fya matica yabili ati nabena nabakwata ama memory verse nalabalirapo ine wine. Nine Brian nangu Peter. Ndelanda mu Mapinda chapter 10 verse 1, umwana wa mano umwaume alenga wishi ukusamwa, umwana ichiwerewere ati kalanda kulingina natasha mukwai. Good afternoon, everyone. Mashina yandi Brian Chanda from Zone C. Twatotela kwena kufyo mwakwata okupela abana inshita yakwe bati na bena bakwate okushita present like efo abafyashi balechita kanshi mwe bana bakwalesa ekumilaya next time. Brian Chanda, thank you. Kwena abo bakalaisa bakalayumbula fya mashina okwishiba ama teachers yantu twakwete nangwa ayo tukwete kuno. Muli shani bonse mukwai. Ine shina lyandi Obet Shebarenge, nibo teacher ba Sunday school. Mina kumuchishment CML. Twalonganeni bonse mukwai. Amashina andi nebo Ephraim Mwansa, mfumine pa chilonganino cha Kasope CMO Church, and then ninkwatako na memory verse ningalandako tila chingatwafwilisha kwani aha ilefuma muli Yohana 14 verse 14, ilelanda okutila ati chonse icho ukandomba okupitira mwishina lyandi ngakuchitira era vengi. Twalonganeni bonse mukwai. Ina mashina yandi nebo Beatrice Mtunda, Mrs Chanda. Ine nebo teacher Sunday school, mfumine paka Sombe CML Christian Church. Thank you. Twalonganeni bonse mukwai. Ina mashina yandi nebo Salifyanji Nambera, mfumine paka Sombe CML Church. Twalonganeni ko bonse mukwai. Mashina ndino Banda Sylvester. My name nebo teacher pa Kasompe Christian Bethlehem Church. Ndatotela. Baleyo abana kuti twabatotela kuno. Pai.